Hi, good morning and good afternoon, everybody. ただいまより、第2回思修館コンファレンス宇宙 AI 人類生存の未来を開催しています。Now we would like to introduce the starting officially the second 思修館 conference, the GSFC conference, and focusing on the space, air, and the future of human survivability. で、この、コンファレンスではですね、NASA をはじめですね、JAXA、そしてIBM からですね、非常に、まあ、研究のですね、最先端の方に、それぞれこのテーマについて講演いただきます。その後ですね、途中、学生の発表を挟みましてですね、さらに、ディスカッションを進めます。So in this symposium, we would like to introduce several renowned speakers from NASA, JAXA, and also the IBM Japan. The discussion will be held later on, but we would like to start introducing the Professor Vladimir Airapetian, who is actually visiting professor of the distance, but he's working officially at NASA and American University. で、彼はですね、NASA ゴダード宇宙飛行センターの上席、天文物理学者ですね。ビランカン、観測所というですね、非常に有名なアルメニアの観測所で PhD を取られました。その後、アメリカに、来られてですね、NASA の様々なプロジェクトを、されています。特に有名なのはですね、ヤングサンですね、特に若い太陽がですね、放つ、爆発現象ですね、地球の生命、および初期の地球、火星のですね、気候にどのような影響を与えたかっていうのを、ネイチャー・ヨサイエンスと投稿されて、それ以来ですね、この太陽の活動、そして恒星活動と、生命の誕生についていろいろ研究されています。So the introduction of the Dr. Airapetian is written in the brochure, but he get a PhD from the Virakan Astronomical Observatory in Albania, and as a principal investigator of NASA, and he devoted himself by investigating young sun by using the test nicer and several telescopes and observing the similar young sun-like stars, and then discover the very important relation between the superflare and the primordial atmosphere of the Earth, and also how the Earth can maintain higher temperature than the normal condition. And he discovered this and published in the Nature Geoscience. And still he's doing several projects in the BI for the SEEP, and also the NICER test, and also the Hubble Space Telescope, and still he's going on the several astrobiology things. Okay, Vladimir, are you ready to talk now? Yeah, yes. Okay, so okay, can you share your screen, and we'd like to turn the microphone. で、私、簡単な通訳しますけど、基本は英語でやって、私は簡単。Okay, thank you. Hello, everyone. Do you hear me well? Okay. Yes. Hello, everyone. Konnichiwa. Yes. First, I want to thank GSAIS for inviting me to give this presentation on the risks from solar flares and impactors on Earth's habitability. And you see on this slide two objects. The first one, the yellow one, it's our sun, but it's not the sun that you normally expect to see. It's the sun in the extreme UV light and X-ray light. So, and the next to it, it's like buggy object. And when I presented a lecture like this at NASA, one
lady asked me, "What kind of bug is this?" And that was very interesting because this is like bug, but this bug-like structure is created by invisible magnetic field, and is very, very important to our planet, which is right here. So that's what I'm going to talk about. How can we save our planet? What kind of risk we can expect, and what can we do about it? I will translate. 皆さん、この最初の写真を見ていただきたいんですけども、太陽ですね。これ普通の太陽に見えますけど、これは非常に活動期の太陽で、ちょうどスーパーフリアが出ようとする。その、非常にアクティブなですね、状態の太陽を、表示する。で、この右側にバグってあるでしょ。これは彼が実際にNASA で初めて講演したときに、この虫は何だって言われたんですね。でこれ虫ではなくって、これ地球なんですね。で地球になんか線が引いてあるでしょ。これが見えない磁力線です。この磁力線のおかげでですね、地球はこの危険な太陽風から守られている。この話を今日したい。OK。So today we're going to talk about a very interesting, very interesting phenomenon called the space weather. It's like our weather on Earth, that very important for us on the planet. But it turns out that something like weather on Earth, but the space weather created by the sun is also important. So that we're going to talk about that a little bit to understand its nature. And then we'll talk about how we can reconstruct some of the extreme space weather events, that happened 9 times over the last 10,000 years. And what can we expect from our sun? And then I'm going to talk about the impacts of extreme impactor events from meteorites a little bit. And also gonna at the end we'll talk about cosmic survival. What do we need to do in order to mitigate those events? はい。まずですね、本日は何をお話しするかというと、まず宇宙天気とは何か、スペースウェザーですね。これがそもそもどういうものなのかっていうのを説明いたします。次にですね、このエクストリームスペースウェザー、これ極端宇宙天気イベントで、スーパーフリアですね。ただ、現在の太陽ではなくて、もっと昔のですね、非常に危険な太陽のスーパーフリアをどうやって、数値的に再構築するかっていう話をします。で、次にですね、この地球のこの自給圏にですね、このスーパーフリアがどういう影響を与えるか、科学的とかですね、気候にどんな影響を与えるか、こういう話をします。そしてですね、次に、このエクストリームインパクトという、これはですね、実際に有名な小惑星衝突ですね、恐竜が出てきた、こういう話をですね、地球の生命の話をします。で、最終的には、これをですね、我々がどうやって、サバイバル、生き残っていくべきかっていう話をしたいと思います。OK。Yes, I want to start with something that you probably have seen in Japan. I'm not sure, but all across the planet, over the last several days, we saw the results of triple coronal mass ejection, of those ejection of giant clouds, which I want to talk about today. And the two of them were colliding with each other, creating those beautiful colors called the aurora borealis. And that's one of the interesting and magnificent shows on Earth created by space weather. で、ここですね、美しいオーロラのですね、オーロラボリアリスっていうのの、写真を、展示します。これはですね、太陽からつい先日なんですが、コロナマスイジェクションとコロナ質量放出で太陽からですね、陽子の、水素原子がですね、放出されました。その雲がです、2つあって、その1つがですね、地球を直撃しました。直撃した後ですね、ちょうどこの極域に、この可燃粒子が落下するときに、こうやって酸素とか窒素に反応してですね、電子反応して、非常に美しいオーロラが観測されました。そういう写真です。Okay. So, and in the newspapers and radio and TV, over the last 20 years,
we saw so many different reports talking about the solar superstorms and about how they can be important. And, nowadays, those kind of storms that I'm going to talk about are recognized as the matter of national security. で、このようにですね、いろんなこのニュースペーパーとか、あと、ネイチャーニュース、サイエンスとか、こういうのでですね、最近特にですね、太陽からのこのスーパーフレア、磁気嵐がですね、どういう影響を与えるか、またですね、それが、例えば電子機器とか、変電所に影響を与えて、どんな影響があるかっていう話がですね、しばしば取り上げられるようになりました。So, we often think of the sun as a stable source of light and warmth, but it's also capable of violent outbursts, explosions that can affect our modern infrastructure and space missions. So here on this figure, what you see, it starts with this event. It's called the solar flare that erupts due to the magnetic effects when the dissipation of huge currents, talking about hundreds of gigaamperes, converting the magnetic and electrical energy into the kinetic energy of motions and the thermal energy, heating the plasma to tens of millions of degrees and Celsius. And also, as you can see here, accompanying ejection of the billions of tons of clouds that's propagating, out from the sun at up to 2,500 kilometers per second. And this cloud interacts with the magnetic shield of our planet called magnetosphere. So that creates very interesting interaction. That's how the sun talks to our Earth, and the Earth responds back to it. And as you see here, it translates into the chemistry. Chemistry of our atmosphere is affected and can create some problems for on Earth. So therefore, when we talk about space weather, we're talking about three events. It's the flare by itself that occurs on the sun. It's the ejection of the giant cloud of material, of very hot material and magnetized material. And also, this material creates shocks and creates energetic particles. Those particles, protons, which are accelerated to very, very high energies, can penetrate in the Earth atmosphere and create new chemistry, very interesting chemistry. 太陽のですね、太陽というのは非常に重要な天体ですが、太陽がですね、時々この CMA、コロナルマスイジェクション、コロナ質量放出っていうのを、こういう現象を起こします。これはですね、非常に強い磁場、ちょっと黒点ができる強い磁場で、非常に強い電流が流れているところにですね、この磁力線が流れて、それがですね、磁気リコネクションで、切れてですね、磁気エネルギー、あるいはこれがですね、運動エネルギーと熱エネルギーに変わります。で、熱エネルギーでいうと、これがですね、100万度とかですね、コロナ100万度ですけど、非常に高い温度に上昇して、さらにですね、運動エネルギーとしては、これ最終的に、秒速2500キロメートルぐらいまで加速されます。そうするとですね、地球まで大体1日ぐらいで、この非常に大きな雲が、到達します。この雲の質量ですね、10億トンにもなる、数十億トンにもなる量になっています。それがですね、この、宇宙空間を、保持されてですね、地球の磁力線に当たって、これがですね、また反応して、最終的にはこの磁力線に沿って極域に落ちるんですが、その際ですね、非常に強い運動エネルギーの持つやつは、そのまま大気を透過してですね、空気シャワーとなってですね、いろんな、二次放射線を、放出します。その過程でですね、例えば同位体を形成したりですね、非常に大きな、この核、反応、また化学的な反応をもたらして、
いろんな物質をもたらします。これによってですね、いわゆる放射線だけではなくて、地球の大気組成にも影響を与える。この3つですね。だからフレアの発生と地球への、地球の磁場との衝突、そして、大気透過の空気シャワーの過程で、科学的なこの温度変化をもたらす。こういうことになっています。So here I want to show you an example of one of the largest CMEs observed by the NASA's stereo mission on orbit. And so what you can see here, I'm going to show you the movie. So in the center, you see our sun, and then outer, you see the region outside the sun, and the Earth might be somewhere on the right. And what you can see now, different events. So you can see the ejection. You see the big ejection. The flare was the brightening on the sun, and then you see those noise everywhere in green noise. And actually, it's not a noise. It's actually particles. You saw the ejection. This is the magnetized cloud that I talked about, the coronal mass ejection, that is associated with flares. And those coronal mass ejections, they accelerate particles to very, very high energies. And those particles, they affected the detector. And that's why detector of the stereo satellite and creating this noise. And actually, it blinded the satellite. So that's why you see the attitude also changed, so that the satellite didn't know for a few minutes, where they and they couldn't locate the sun. So rotating it. So this is the actual coronal mass ejection in action from the September 1st, 2014 coronal mass ejection, one of the largest events in current era. 最近起こったですね、最大級のコロナ質量放出の、ビデオを今見ていただきましたが、これはですね、ステレオ衛星、これ NASA の衛星ですけど、ちょうど太陽をですね、ちょうどステレオって日本語がですね、衛星で観測している、リアルタイムで観測している衛星です。で、真ん中の太陽にですね、このちょうどブラインドになってて、ちょうど太陽を隠してですね、その太陽の周りのこの放出イベントがはっきり見えるように。で、太陽の周りでこうやって放出イベントが起こって、その後ノイズが来るんですけど、これがまさにステレオ衛星の直撃した可燃粒子、すなわち高速の陽子です。プロトンです。で、それによってですね、基本的にこの宇宙望遠鏡とかですね、こういう衛星をですね、ジャイロを使って、ジャイロとですね、他の恒星のですね、位置をマッピングして、それで常に自分の位置と角度を合わせてるんですが、ちょうどこのフレアが、この可燃粒子がぶつかった人がですね、おそらくその電子回路とそのポインティング用の望遠鏡が、おかしくなって、制御不能になってくるくる回り出してですね。ですので、ちょうどノイズが大きくなった時に回ってるっていうのは、これは自分の制御ができなくなったんです。これでですね、スーパーフレアによって、コロナ質量放出によって、非常に大きな爆発が起こるんですけど、それが当たるとですね、これが人間だけではなくて、電子回路にも非常に大きな影響が、ひどかったら衛星が破壊することになります。Okay. So now this is the simulation of the how coronal mass ejection interacts with our planet. You see these lines. These lines represent the magnetic shield. It's a global magnetic field of our planet that protects us from the energetic particles and from the outer space disturbances. But now you will see now how from the coronal mass ejection, the cloud comes from the left-hand side. And you will see that how those magnetic lines get disturbed by the cloud. So this is the first original configuration, and now you will see that how coronal mass ejection will come from. You can see that this big cloud squeezes the day side
magnetic shield and creates, this is the much smaller. Normally, it's the 10 Earth radius, about 64,000 kilometers. It can go down to only 20,000 kilometers by a factor of 3. That what creates some of the dangers as particles penetrate into that part, into the open magnetic field, and the northern part, and that creates the aurora. 今ですね、ちょうどこの CMA が到達したときに、特にこの昼側の磁力線がどれだけこう、圧縮されるかっていうのを見せてます。で、you say the 50 to 20 when the before... from 64,000 kilometers to 20,000 kilometers. Okay. もともとですね、64,000キロメートルあったものがですね、2万キロまでですね、圧縮され、3分の1に圧縮されるんです。要するに、この、スーパーフレア、CME がですね、直撃すると、この磁力線がですね、これだけ、この昼間サイドで圧縮される。で、その磁力線をこう直接来ずに、最終的にはこの粒子は極域に入るんですが、この圧縮によってですね、この相当この大気、いろんな影響が出る。Okay. So here it's I want to show the journey, how the flare starts on the sun and how it gets that down to the earth. So this is the magnetic structure that creates the flare, and then due to the magnetic reconnection, you see that the formation of the cloud that travels from the sun to earth, and it takes about 15 hours to get here, and that depends on the speed of this is the magnetic field of the coronal mass ejection. You see that undergoes reconnection and the particles penetrate into the polar region, but the polar region by itself becomes wider. So that's why we can see northern light from Miami, we can see northern light from Japan, we can see northern light from the very, even from Cuba. Can you repeat again? 今のがですね、ちょうど太陽フレア、CME がですね、太陽から地球に来るための映像です。皆さん見たことある人もいると思いますが、ちょうどですね、will you repeat again? 太陽からですね、こうやってここで実機リコネクションという、これがリコネクションと離れる。それによってですね、磁力線のエネルギーですね、運動エネルギーに変わりまして、さらにそれが観測されて、地球に磁場があるんですけど、この磁場の方向が違うでしょう。上向きと下向き。そうするとですね、ここが切れるんですね。で、切れて、これがリコネクションので、そいつによって、極に粒子が到達します。で、それだけではなくて、この通過したときにですね、この磁力線が逆側に行って、さらにこれがぶつかるときにですね、粒子がですね、この極にまたリコネクションが起こって戻ると。で、これによってですね、非常にこの極域の範囲が広がって、例えばマイアミとかですね、日本でいうと北海道でオーロラが観測された、去年は京都で観測されたそうですが、ということです。通常はですね、極域でしか見れないこのオーロラがですね、非常に低度でも見られるということになるということです。OK。So the point is that just about this is what you see the Earth magnetic shield before, and that's what you see after. So this is our own simulation when this come from the, and this is what we would expect during very extreme event, when almost all magnetic field in the polar region is open, and the particles can penetrate in to the Earth atmosphere and destroy some of the, destroy ozone, and one of them that I will talk today, and create a lot of problems for us on Earth. Is this a numerical simulation of the past Earth or the current Earth? This is the simulation of the Carrington event, the one of the largest events. Yeah. Mm-hmm.
これがですね、近年で、最大級のフレアと言われたキャリントンフレア。It's a 1859? 1990, yes, yes, September 1st, 2nd, 1959. 1859, 1859。1859 1859. 年の9月1日のキャリントンフレアっていうやつで、近代の観測データのない前ですね、コンピュータの、再構築。で、このキャリントンイベントによってですね、この地球のこの磁力線が非常に大きく開きまして、それによっておそらくオゾンがですね、非常に、たくさん壊されてですね、地球にはですね、おそらく非常に大きな大気に影響が出たと、であろうと考えられる。当時はそれを知る術はなかったんですが、それをですね、数値解析によって明らかにしましたということです。So this slide shows that what kind of effects, detrimental effects that can create to us. So it's a solar flare radiation that penetrates in and dissociates, destroys the nitrogen and oxygen, and but also energetic particles penetrate in, and so we have a number of different dangers. The first one, energetic particles can have very risks for astronaut radiation. You know, the astronauts, especially now that we're going to go to the moon, we need to know we're going to be very, very vulnerable to the solar flares and coronal mass ejections and energetic particles. So therefore, we need the way to predict those events way in advance so the astronauts can find a place to stay safe. This also is important for solar cell degradation for satellites because that can blind satellites, as you could see from September 1st, 2014 event. That was mild, it was recovered, but it can fry satellites. So satellites that cost like $1 billion each or a few $1 billion can be basically electronics can get destroyed. And also it can affect the high frequency radio wave disturbance on Earth, and so that can affect our radio transmission, TV transmission. It can induce the electric currents. Okay, so for instance, what can it do? If the current is high enough, it can fry large transformers in big cities, and it takes about 6 months to replace them. So that means that the big city like New York City or Tokyo or a Toronto or Paris can stay without electricity for many months. That can create a big problem. But it's also important for the military because this can induce some signals that can detonate mines and can even detonate some of the weapons without our control. So therefore, we need to know. I'm talking about extreme events, and today I'm going to talk about them a little bit. 太陽フレアのですね、実際現代文明に与える影響っていうのは、いくつかこの図になってるんですけど、例えばですね、月面に、行くと。で、あるいは今はでも ISS にはたくさん人がいますが、例えば月面ミッションになると、いわゆるその磁場がないので、いわゆるこの CME が直撃するわけですね。そこで、宇宙飛行士がどれぐらいの放射線を受けるかっていうのが、実は非常に大きなもの。これ、致死量になるっていう計算結果もありますので、その対策をしっかりしています。で、もちろん人工衛星には大きな影響が出ます。先ほど、ビデオで見たように、公共制御がおかしくなるとですね。あるいは、よくあるのは、地球周回のですね、人工衛星が大気のドラッグが変わって落ちるとかですね。あるいは制御系が、電流によっておかしくなるということがあります。で、大気圏の中を入ってきて、もちろんその電波等にも影響を与えます。やっぱり一番大きいのはですね、この可燃粒子が来ることによって、
特に大きなですね、その電球のこの、回路に、特に都市レベルだと、送電変電所を含めて大きなこの、電流の回路になっているところに関連粒子が来るんですね。突発的に非常に強い電流が流れます。それによって変電所がですね、キャパオーバーですね、破壊されるっていうことが実際にあって、トロントなんかでありました。1980年かな。実際にその変電所が、破壊されることによって、長期間ですね、都市のインフラである電力供給が、うまくいかなかったという例があります。で、またですね、その突発的な可燃粒子によって、あるいは、中性子もあるんですけど、いわゆるその兵器とかですね、そういったものにですね、誤動作が生じるリスクっていうのもある。あと、いろんな無人でですね、オペレーションやっているもの、あるいは兵器、あるいはいろんな通信ですね、予期せぬ、動きが出るリスクが考えられる。そういったことをですね、事前に対策を立てる必要があると考えられる。So this is the simulation that we recently done of what we can expect from really big event from the sun that may happen in 5 years, 10 years, or 50 years. But we know that this event, which is 50 to 100 times larger than than the one occurred, occurred like 2 days ago, the large geomagnetic storm can really create this detrimental conditions that I described in the previous slide. What you can see here, it's the sun, our sun in the center, and this is the plane, horizontal plane, and we're looking at the North Pole on the sun, and the Earth is on the left-hand side. So this is the half a distance to the Earth. 100, it's a 100 solar radii. It's about half of astronomical units. It's 75 million kilometers. So the Earth is somewhere here, and the left slide shows the left panel shows the velocity that can reach up to 5,000 kilometers per second. This is the red. And then the second one shows the density, how dense the structure is. I mean, the giant cloud. So I'm going to show you the video. You can see that this giant cloud starts from the sun and moves toward the Earth with the very 5,000 kilometers per second. This is the super flare type event that we expect from our sun. We didn't even know about 12 years ago. Okay, so and you can see that this big event, the Earth is just one small dot compared to this big cloud that creates shocks, and the shocks create energetic particles. It is a numerical estimation of extreme event, but data past some, right? So how big it is? Oh, this is 10 to the 34 ergs. It's a 10 to the 27 joules. はい。これはですね、現在の太陽ではなくて、大昔の太陽で、今のスーパーフレアのですね、だいたい100倍とかですね、さらにもっと大きなエネルギーの仮想的な、実際地球は現在は体験してないスーパーフレアのシミュレーションを行った結果です。そうするとですね、ちょうどこの横軸なんですけど、これは太陽半径70万キロで、100で7000万キロです。で、1天文単位が1億5000万キロなので、だいたい地球はこれが200ぐらいの場所と考えてください。それで、左がですね、速度、右が、比重ですが、このコロナ質量放出っていうのは、いわゆるその太陽を構成する水素原子、すなわちプロトンがですね、飛んでくるイベントなんですが、この真っ赤になるのは、秒速5000キロ以上で、現在のスーパーフレアっていうのは、速いやつで2500とか3000なので、その倍ぐらいのですね、速度の、非常に速くて、非常に密度の高い、雲がですね、地球に飛んできている様子が、これは数値解析で、再構築したんです。これはフークさんですね。
ちょうどポスドクの方が計算した結果です。Okay. Yeah, I just want to say that the energy of this one event like this, of this cloud, can power the whole activities on Earth for humans on Earth for 100 years. Just one event can power the whole energy, that the humans consume in 100 years. 10の3乗 L っていうかね、10の27乗10っていうこのイベントはですね、ちょうど人間のですね、すべての活動、100年分のですね、エネルギー、たった一つのイベントでそれぐらいのエネルギーが出てる。Okay. So this shock creates energetic particles, and those particles penetrate, pretty low, all the way to the surface, and that can create, those particles can interact with nitrogen and oxygen and carbon dioxide in our atmosphere and create new molecules. So this is the slide that shows how low particles can go. The particles can go to the surface. The protons go to the surface, while the X-rays go only to about 90 kilometers. That's where auroral electrons. That's where the aurora is created, at about 80 kilometers above the ground. これはですね、ちょっと図が分かりにくい。地球の高度ですね。で、横がそのイオナイジングレイトです。要するにイオン化の技術ですね。で、これはですね、例えば、太陽のエクストリーム UV、極端紫外線と X 線というのは、高さ100キロぐらいまでしか動かしてません。オーロラの電子が大体80キロです。その次に、電子ですね。電子が透過するのが50キロ、40キロですが、この薄い青色、これはですね、太陽の、可燃粒子、プロトン、すなわち陽子線です。これがですね、非常に高エネルギーだと、だいたい10キロ、20キロぐらいまで来るっていうんです。そうするとですね、非常に、大気組成に大きな影響を与えるっていうことです。OK. What is this grade? Oh, it's okay. What is Yeah, this? so just only in 2012, just 13 years ago, the scientific group from the Miyake group from Nagoya University, they studied these three rings, and they were studying the amount of the carbon 14. It's the carbon 12 isotope. And they found that at certain rings that corresponds to 775 AD, or it's 1300 years ago, they see that sudden increase in carbon 14 you see on this plot, okay, and by about 15%. And so it was discovered that, well, something created this increase. It can only create by the spallation, by nuclear reactions, when particles, energetic particles, spallate atmospheric species like nitrogen and oxygen, and people couldn't understand, how can it be created? Might be by the collision of neutron stars, gamma ray bursts. That's what people first thought about. Might be not solar, not the sun, because sun cannot create big events like 50 to 100 times of the current flares. But then another event was found, a 992 AD event. So now we know that over the last 10,000 years, 9 superstorms happened on the Earth that shows the increase in carbon 14. And but some of the signatures, other signatures, were found, you wouldn't believe where, in Antarctica, in ice cores, when we see beryllium-10 increase and we see chlorine-36 isotope increase. So 3 different signatures
show increase due to those particles that penetrate in, as you can see on this figure, creating those isotopes. That's how we learn that our sun, just only 13 years ago, that our sun can really create monster storms. And we need to understand what kind of catastrophes can happen, on Earth. そうですね。これは名古屋大学の三宅先生が、ラガのこのクラブにつけたやつですけど、屋久杉の年輪だったと思います。で、ちょうどですね、調べてみると、774年、775年ですね、カーボン14、炭素14のですね、同位体率がその年輪だけ非常に高いということが分かって、で最初それが出たときに、これは多分もしかして中性子星の合体、中性子星の合体でですね、こういう非常に強い放射線が出るんですね。あるいはそのガンマ線バースト、ね、ガンマレバースト、私も後で話したけど、そういう極端なイベントではない考えられました。なぜなら、太陽フレアはですね、今の50倍から100倍ぐらいのフレアでないと、こういうものは、これぐらいの濃度には、形成できないということで、そういう議論だ。ところがですね、その後、992? I forget Yeah. the year. 992, yes. 992年ですね、にも同じような証拠があったりですね。あるいは、極の表彰の中のベリリウム10ですね、ベリリウム10の濃度、あるいは塩素16ですね。例えば、酸素の同位体などを調べてみても、いろんな酸素塩素の同位体を調べてみても、いろんなところでですね、証拠が見つかって、どうやら、過去には太陽フレアの非常に強いものが実際に起こったということが最近では、常識になってきている。OK。I just want to add also that observations conducted over the last 10 years by Kepler Space Telescope, NASA's Kepler Space Telescope, that looked at one part of the sky with a lot of stars, hundreds of thousands of stars, 150,000 stars. They also observed stars like our sun, as old as our sun, like it's the sisters of our sun, the same age, and they found super flares that correspond to the energies of those particles that we deduced from carbon-14 isotopes. That was a completely independent trace and independent evidence that not only our sun, but also other stars like our sun, as old as our sun, can create those monster flares. Okay. I was talking about Sibata and also my hearts. I'm talking about the Notsu and my Haras. Yeah. So basically, not only the young solar analogs, but talking about the old stars. And recent paper in Science that shows that these events, that was a re-evaluation of the Japanese group, that shows that the more careful analysis shows 10 times higher frequency. That these monster flares on the sun occurs one event per century. ちょうど同じ時期ですね、これは京大の柴田、名誉教授の前原さんのグループで、太陽をですね、1万年観測する代わりに、ケプラーの1万個の星を1年間、そういうことですね、太陽型星のスーパーフレアの発生頻度を見たところですね、従来考えられていたよりもはるかに高い頻度でスーパーフレアが起こったという証拠が見つかって、これネイチャーに出てますね。マイハレット2000という出たんですけど、これによってですね、この別々にこの見分けイベント等で見つかったこのカーボン14のイベントが、どうやら天文学的にも、証明されたということだと。で、最近のサイエンスのペーパーでは、そのスーパーフレアの発生頻度はさらに10倍、多いということも分かりました。OK。So on here, what you see this blue circles
corresponds to the 774 event that I was talking about. And you can see that this carbon-14 enhancement was detected not only in Japan, as you can see Japan here, but it was also detected in many other, in Asian countries, in Russia, in Europe, in France, in Germany, in Sweden, in Finland, and also in the United States and in Mexico. So that was detected at different latitudes and at different latitudes. And it was also detected in the southern hemisphere. You can see in Chile, in Argentina, in Australia, in New Zealand. So that's and the same applies to the 992, 993 event. So it's 8 sites, 27 sites for the 774, which shows that this event was a planetary phenomenon. It affected the whole planet, not just one place. And so, and imagine what kind of storm, what kind of consequence can it create for our planet and for our economy. この770年と993年のですね、イベントは、こんな感じでですね、日本だけではなくて、北半球の非常に広いところで、実際に同じように観測されています。触覚が93年に関しても、これは今度は南半球ですけど、このようにですね、このスーパークリア、昔の CME による、イベントっていうのは、地球規模で証拠が見つかるということです。Okay. So can you accelerate? Because yes. So basically that creates the chemistry, changes the chemistry, destroys the ozone. And so recent climate simulations show that, that destroys ozone to about 90% of the ozone will be destroyed. And then it will take about 2 years from a single event for the ozone to come back. At the same time, the nitrous oxide, the very powerful greenhouse gas, will get increased. This is the red color. And then that would increase the temperature from one event for a whole planet by 1 degrees Kelvin, or 1 degrees Kelvin, 1 degree Celsius. So due to the formation of nitrous oxide. So this is a simulation for 774 or 993? Yes. So you publish? For 775, yeah. Okay. これは775年のですね、宮城イベントの時の、同じ条件でですね、計算するとですね、オゾン層がですね、2年ぐらい破壊されて非常に影響を受ける。プラスですね、この N2O という正気ガスですね。これが増加することによって、あと NOx も増加するのかな。この N2O の増加によって、これはグリーンハウスガスなので、地球の平均気温は1ケルビン上がるということが、計算上ですが、分かったと。これが、This paper was published in which journal, right? Well, yeah, I presented this a few months ago at the conference, but I'm going to submit it soon. Yes. So this is the results of the ambient dose from this event at the altitude of 12.2 kilometers in sievert per hour. So you see that the this dose can be very, very, significant for an airplane flight at the elevation of 12.2 kilometers. That can be dangerous for. So you calculated? No. This is the paper by Mishev, 2023. 774年のイベントで、このどれぐらい比較するかで計算された。これ 0.75 シーベルトっていうのは750ミリシーベルト、非常に高い。これは、12.2 キロという上空を飛んだら、非常に高い放射線を受けることが、計算で分かります。OK。So it as I said, that it affects climate, and so we recently started reproducing this event in the laboratory. How the particles can change the chemistry of the atmosphere in the laboratory, and with our group with Kabayashi-san from Yokohama National University and my team at NASA Goddard,
we did experiments to show that really the nitrous oxide is going to be efficiently created during those events. これはですね、実験室で、ナショナル、横浜国立大学の小林先生、名誉教授らと一緒にやった、実験室でのです。これは実際に可燃粒子を放射してですね、何ができるか、それで例えばですね、メタンガスとか、あるいはノックスが、ノックスがですね、どれぐらい出るかというような、実験をやっています。So this is our laboratory, at NASA Goddard that creates those events. And now I want to move to just one slide that also the detrimental conditions and dangers come from impactors on Earth, because you can see now 9 different craters. And those craters are pretty large, all the way to up to 200 kilometers size. That was created, over the last 500 million years. And so those events occur with the frequency from 1 to 10 million years. And this is another planetary scale processes that we need to understand how they will impact the atmospheric environments of our planet, and because even the smaller events can be important to understand that for the chemistry of the atmosphere and the destruction of ozone. 次にですね、今日これから吉川先生の声も出てきますが、いわゆる隕石、小惑星ですね。これが地球に衝突した証拠っていうのが、例えば過去5億年でもこれぐらいあります。有名なのはですね、恐竜を絶滅させたというのがシクシュルーブクレーターです。これ全部じゃなくて、これ歴史なんですけど、この辺ですけど、バリンジャークレーターですね。これがアメリカのアリゾナにありますが、その他にもですね、これぐらい地球にはクレーターがですね、100万年から2000万年ぐらいに1回大きいのがあると言われています。で、大きいイベントだけではなくて、小さいイベントも非常に地球の生命には重要になっています。OK。So, I just want to briefly say that you can see that the diameter of those craters go from greater than 300 kilometers all the way to 0.1, 1.2 kilometers. It's a meteor crater in Arizona, and this is the ages of from a few billion years ago to only 50,000 years ago for the meteor crater, and the energy also varies from 10 to the 23 joules. This is the energy of the medium flare on the sun, okay, to the 10 to the 17. So the difference in energies is 1 million times. And this is the tier is basically the effect that it can have on the Earth environment. From micro advantages to the habitability resetting, like the Chicxulub effect, that killed dinosaurs, changed the whole pathway for biological evolution, killing dinosaurs and creating the middle scale creatures that then produced human-like creatures and eventually us. これはですね、いわゆる隕石、小惑星の衝突をですね、簡単にまとめたものですが、これはですね、地球が誕生以来ですね、起こったと言われるプレートです。有名なチクシュルーブというのは直径180キロのプレートです。アリゾナにあるメテオクレーター、これは直径が 1.2 キロです。で、あるいは52キロ。でもですね、もっと前に起こった。例えば、チクシュルーブは6500万年前に起こったんですが、例えば、1億18億5000年前に起こったサムバリーは直径250キロのクレーターで、これはですね、カンブリア爆発のもっと前に起こったんですね。あと、これぐらい昔に起こっている、例えば、20億年前に起こったこの
ブレーテンフォートっていうのもあるということで、非常に大きなクレーターの出発で、そのエネルギーはですね、10の23乗10って言ってですね、確か、核爆、地球の核兵器が大体1万倍から10万倍だったと思います。ちょっと覚えてなんですけど、で、例えば、これはどういうことかというと、小さな、隕石衝突だと、この生命のこの発生にはですね、プラス、アドバンテージです。で、中ぐらいだと、物質が供給されるわけですが、その場所は危ないんですけど、プラスなんですけど、真ん中ぐらいになると、これが中間になって、で、そうするとですね、だんだんとこの生命にはですね、支援効果がある。ほんで、さらにですね、このハビタビリティリセッティングっていうのは、いわゆるそのキャタストロフ、すなわち絶滅事象ですね。地区中部の、隕石衝突ですね。恐竜だけではなくて、地球の生態系が完全にリセットされた。だから、大きな衝突が起こると、地球全体がですね、完全にリセットされる。こういうことになる。OK。So in the last couple of slides, I want to show that what we need to do. So in order to survive those events, especially solar events, we need to build resilient infrastructure to prepare for rare but extreme solar explosive events. We need to develop strategies for recognizing rare but extreme events, how large active regions on the sun can develop conditions for superflares, and learn that can be learned from the young solar-like stars. So that means that astrophysicists should work with the solar physicists and to understand how the young solar-like stars work. Then we need to do the real-time solar monitoring. This is the NASA Solar Dynamic Observatory that currently observes the sun, Parker Solar Probe, and their future upcoming JAXA's Solar Sea mission. We need to develop the artificial intelligence enhanced early warning systems for flares and coronal mass ejections, because their events are so stochastic that cannot be described simply by the one theory. We need the pattern recognition using AI. We need to identify critical infrastructure vulnerable to space events, how the power grids, satellites, aviation, and communication systems will respond to these events. And some of the work is going on now. And then we need to use historical events like Carrington event or 1989 Quebec blackout event that actually, created the blackout in Quebec City for more than 8 hours to model the worst case scenarios, and then incorporate solar superstorm scenarios into the national emergency planning. And then, and then protect future space explorers on the moon and Mars. 特にですね、太陽フレアに関してはですね、やはりどうやってこの強い磁力線を、理解して、かつそれを防御するためのシステムを、設計できるかということで、これ非常に難しいんですけど、あとやはり衛星をですね、強い可燃粒子に当たっても、壊れない。あるいは壊れたときに、なんとかなるような人工衛星の開発が必要。あるいはAI を使って、この学習させてですね、このフレアの発生頻度、あるいはそういうものをですね、CME の発生頻度と場所をですね、より正確に予測する。あるいはですね、どれぐらいになると、いわゆるパワーグリッド、あるいは衛星とかですね、飛行に影響が与えられるかを、考えて、かつですね、歴史的なイベントを、いろいろシナリオをつけて、かつそういうものをですね、ちゃんと、電力供給なんかにもちゃんと、計画に入れておくと、ね。あと、将来の宇宙開発にもしっかり対応することが大事。Okay. Yeah. I don't want to go into those details for the infrastructure hardening. And the public outreach is also important. We need to educate the public and the key stakeholders about the space weather risks.
conduct simulations for solar storm scenarios, develop drill scenarios, and integrate space weather into disaster preparedness curriculum. 特にですね、アウトリーチ、特に皆さんにこういうものが起こるということをちゃんと教育して、シミュレーションして分かってもらうということが大事だと考えています。Yeah. Thank you for your attention. ありがとうございます。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。いや、もう時間ないですね。これで終わりました。Any questions? Probably no. So, thank you very much. Thank you. If you have something, then I will talk to you. Okay. So, じゃあ、Vladimir, can you show your face into public? Yes. No. 彼のビデオが出る。見えますか？共有を停止した。Can you show your face? No. I think, don't you see my face? Oh, no. But how our problem? Because our setting is not. Oh, you're here. Okay. Yeah. Thank you very much. And thank you and good night. Thank you very much for attending. Thank you. Bye bye. Bye. じゃあどうもありがとうございました。続きましてですね、